Wairire biya omwancho murigeria bwitase ni Kyandizi TV ingende no kwigena buna emarogoba yago ni gendete koba engia na chinga kingo kwarigania twimanya mangana maya sinchira yobwenge ni gocharagire chinsa 10 chabona maragoba chitariki ni 12 omutinyo kane omwaka gwechirwibere na 24 erietaria ne Dorcas Kemoma na nigo tukubwatara nere Sara Mumanyi oyo kwena kinga amani yogine chibicha awikere asinchira yobwikirano abo tubwati kwetera senchira ye mitandao asensemo ya Facebook otunyabuna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube notorebuna Ndizi TV News na baigo ase mtandao owe website notuna www.ndizitv.net. Amaya ni gotokonya chake kurase kaunti ya Kisii kwa ase engusana no enene gendete ko enekiwa ase echiro ya daracha 2 maiga yabaonia bebiasi bali bakoneria bakoneria mbarabare ne para na bali bakoneria ase echiro ime ayanigo egocha ayaniga chirekero rituko ryeigoro abali abanyanyimbo ose abanyanyimbo babete bakura abantu bali bakoneria usabanya biashara bali bakoneria ebiasi byabo ange ne para abayigo koira ebyasi byabo goika ase chobisi chabo asebono abari abonchoria babeire bakwemurungaria enganeyo bagoteba ngati bamanyeti inki kegenderete ekyagera nonya nabateneri bechireyo bamanyeti nase kibakurerwa ebyasi byabo nigobono baganirie serikali ye county ya Kisii weteraso omosikesi mbarati kobaikange na kuigwa ebirero byabo erinde banyale kogendera n'ubonchoria bwabo. Asa Maria tankoro kujudi nyaboke chano moni odaraja 2 naoni daraja 2 emiaka emenga kuruna arenge nyaruka bakana ikire bono iga lakini bono iga yeikire na ni baga anturi kwa nona ukwane goro ye musigo gosona este shidero kwanire bono kutwaro rengani kama munyonge hauna haki asobosibwa bari benyarite beikero bigoro twachete chiro karo twachete chiro ntwamanyete nga ntwagwenete tware para ga sebito chikari cheche byasibito tokobera tugacha tukabeke mesigo yetu tukang'akoni kero twang'akoni mesigo yetu akego tokora abasigari ne chibunduki tokora tokong'ya kurwe mesigo tokoboni kitokorurwe mesigo mbata gitokwane no tutaiti umuntu bone ngaki inkikiagenderera bone kaba tukatwara ubwo basenge nchokora toru musigari omanyete bono kora ngaki okora ngegento kero tokora tutamanyeti ambisimba ratio itogakio mogako ubwo abangina gaki tutete tuju hata sisi mali tunaka akio morai goro toigete chiro iga tukanyara tokominyokigwa negitoko minyokere gunto manyeti ntuntu atabati unga toruis konto manyete iskeye iga nto star ko beroro ko bana mali umurai mna ntu abande turuwalite akinga kitoko koroto konyo murai biasi ebyeire tu ebiasi bya bande ne chiri buisa chiri bwechi sana nchenge menyeti nga kingo kare yaskeli kerurogoro gali nga kano monyene nje no mobora ko murai akyase ngoro na sengu chitima nga kibana togo tatisuiga abasigari twatomere tubechi bundu kitali musigari kwanza imuna togo kwana iga abasigari no bali tali abe county omugambi kwani ebyasi tokoni nendagera ga kitali changa toko tali nyasore toko akigongo chikoiba intige koni ebyasi intige chiro abana bane basoye koiba ga akyomurai na yeria maliga akitororera mabero murai tororera mabera korende ntore nkwara tore iskonto riko kana korende karaba iriro musigo mbango tomane message adana abaremi bekemeri gechae ntigo baburiwe gotora echae yabo buya erio kogera echae ekoneka ase rigori rigiya ekero yaikire ase omocho Mombasa ase boigo baborigwe barende echae yabo buya ase konyebekera oboyo nigo moteneri gosoyo mo bwa bateneri wesensemo yechae abai James Ombasa omweno ayakwana yega motwe yubo bochori obo rachikoba asense ya Kenya ase aba wachikochora aba director bechaekera ezone Iongoro kwa Mombasa mweno gondo mo director bugembo tea factory neverege and ingonde board member ya KTDA Holdings Nairobi abantu baminto
abagusi esimwabeta barimo gokora oboremi bwa echae tigang'ire ngaki ekobakera ng'ambia mono ase eng'encho mwachakire gotora echae engiya eri tokoroka quality tea. Igo nkwera ande ribageri mbatebi ng'a echae eri ya quality tea nkorentere rigori. Recently ntwanyora ekara ekushoni gokora Mombasa echae igere igoro. Kere igoro rigori rire igoro eri yatigarete stock negenderete konigwa erinde tonyare konyora ebitoki byaitu. Tigana ande ngire ribageri goteba ng'a abaremi ba Ogembo ekero twasoete obisi igo twasoete obisi twari kuriera chisiringi 5 bonus twatirire twachire mpaka 25 bonus ya last year nengaki ya motu nabo togenderete kurigereri ng'e bonus nabera bengiya kobwai twanyorete last year. Monthly payment chiri togwaka nukero mutienyi twanyorete tokuriera siringi 17 yatirire bono tokuriera siringi 24 omutienyi kila yamo no chikorigereria korwe stwarenge amatuka yari aetira makoro chibase cyarenge chinke nchiare guisana na abana tokwirire skuru. Togosika moto mwanjo murere nigo amate ya mokurase kinyoro kya Nyamiobo Kyogoro division imeye county ya Kisii nigere chimbero cyo kumuria omusubati omwabo oyo obwatebo igo muchando obwo ikobongo oyo manyakaine buna Beatrice Mora oyo igo bwate emyaka 40 amate ye nigo agoteba muna nigo omusubati oyo abete kagosoka gochia ajiro ya daracha 2 asebono abete gakorokana enchereyo ya daracha 2 chiki ibere bono iga chaitire nigo bono baborire onde bwensi ora morore gosomororire kobaikeria eng'ana amateyo nabo igo gwakoroboti egoikia ase ke taseni kya banyanyimbo elioko nabo igo baganirie abantu komakonya kumurigia Mora enyaruka ya mwana oyo no sirete agaruko Beatrice Mora oyo bosirare nyaruka ya ne yeso gatari tukoria Jumatatu ekagenda gochenjera ya taracha narore kane tororo abantu bamumanyete mbamoroche lakini omweri tacheti koirana igo twagendete Kyogora tukabeke omwana oyo na ntoira opi koru polisi emyaka abwate 40 chianga abegete sikati emwamu negesuba ekemwamu lakini nkebekire ritonta bosiga bongo bwae mbori buya igo nabakoimo ko endo tara ogenda lakini otara na anduire na maragoba bono mutu atori buya igo nabainge buna musio bali moiga na gogeta maina aberai amutu ando konyora agingire to mutu Jordan inse mwanchu murigeria onde wensi andake orare nero musubati Beatrice Mora nabakubaikeria eng'ana nabo igo gwakoroboti goika ase getasene kya banyanyimbo togosika mote Mora wense Dr. William Ruto nigo rituko riarero achakia bene orobago rumorero ase rinani riretugo soro sana la riake with wildlife forest yegotoka ase county ya Laikipia kagokwana na bananchi ase rinani rioni nigo Ruto atabamna nigo serikali yaira chikwene kibuna abana inchi ngobwatirani wabare ase meroberio yonsi ya serikali elioko kwenyorera amagendero na mayaria akorwa asa nene ase abanyama bali babarendete nabamenyete ange n'abana inchi. Tunaanzisha mpango kamili ya kutengeneza mpango ambayo itahusisha wananchi katika management ya wildlife na sio management peke yake, sharing of benefits that come from conservation. Ile mapato inatokana kutokana na wanyama wa pori, kutoka utalii, kutoka conservancies. Lazima pia wananchi wafaidike na hiyo mapato inatoka pale, na ndio tumeweka mpango kama serikali ya kwamba going forward, so that we make conservation sustainable, we must put the people at the center of conservation
especially in terms of benefits. Hawa viongozi nimeketi chini na wao na tumekubaliana vile tutapanga mambo ya kwenda mbele hapa Laikipia. Mjue watu wa Laikipia vile tunapanga kusukuma mambo ya Kenya mbele. Tunataka Laikipia iwe mstari ya mbele katika hiyo safari. Hapa Rumuruti tumetangaza leo katika ile program yetu ya housing, tuliwaambia ile itatusaidia kupanga ajira ya vijana wa hapa. Vijana mko hapa ama mko? So hapa Rumuruti tumetangaza kujenga nyumba 1000 leo, na tunahitaji vijana karibu 2000 wa kutusaidia kufanya hiyo kazi. Nyinyi watu wa majani hapa mtaenda kutusaidia kufanya hiyo kazi? Ama nyinyi mko na maneno gani? Mko na mpango ingine ya kando ama mko tuko pamoja? Na togo swa sense moyo wachenu ni gabo bisabe kliniki ni gabo no basingirire na gwateba munati bagwo chikoirana emirimo yabo gwike serikali yekiraniriye amagani yabo kolengana na mote omo kunyakirogo obweke ombe kya clinical officer Meyense Peterson Washira ni gabo no bamochiriye chi serikali chi county asugo tayikirania amagenderero bya cha asaba na inchi buna egwenerete. And that is why we are saying the leadership in the county governments has failed Kenyans, because what now the example they are showing is one that can actually lead this country into anarchy. They are not showing any will, any goodwill in actually ending this strike. And you know, when Kenyans were saying they want health to be devolved, they wanted the health service to come close to where they are. They wanted health service to work. But now what we are seeing health being utilized for political endeavors, and that is why we are here today. And that is why you can also hear Kenyans are now asking, did we really make the right choice? Because what Kenyans wanted, vis-a-vis whatever they are being served by the county governments right now, is very different. It is disheartening, and Kenyans feel like they are not getting what they bargained for. Omokonyi bomorayo bwense Rigathi Gachagua nigagenderere koria irabunanigo arachikogendera kurwania esegi yebinyugwa amona na mariogo yogotindia Meyense asekiria tebinanigo ebinyugwa ebyo byasiririe abasaye abange kagokwana chinga kyaringe ase omunyiga bogochakia orobebe rwa estima ase ensemo ya Rumuruti Laikipia County nigo Gachagua tebinanigo aba arayi gose bari batenete una aba gambi ase ebinyoro aho bagendete gosegeta amarwa egentu bono barachi kwimukirwa egetambokero egetindi nigo boigo aboriri abantu bansiko bamaiso anene abarayi babe maiso aso gukora marwa ayo agendete gosaria abasaye abange. Rais huyu wetu ametuagiza tupigane na madawa ya kulevya na pombe, na tumepigana. Sijui hapa Rumuruti imeisha ama bado? Bado. Nilipata fununu ndio nimeuliza hiyo swali. Nikiwa tu hapa, unajua mimi ni mtu ya umuhimu. Sibi nachukua mko wa kidogo kidogo. Pombe tumepigana naye hapa Laikipia, lakini hapa Rumuruti, Bwana Regional Commissioner, your DCC, your OSPD, your OCSs in Rumuruti are failing us, and they are not doing what they are supposed to do. And I want to say, bosi yangu akiwa hapa, President William Ruto, hatuwezi kubali. Hatuwezi, kwa sababu rais wa nchi ametoa amri ya kwamba hatuwezi kubali watoto wetu wauliwe na pombe. So nikiwa tu hapa nikauliza, nikaambiwa hapa Rumuruti pombe naendelea, mambai inaendelea, iko DCC, iko OSPD. Sasa tutaonana na nyinyi tukimaliza hapa. Tutaenda na nyinyi nyuma ya hema. Tuende nyuma ya hema na hawa. Tuende nyuma ya hema. Because Your Excellency, most of our officers are doing a good job. Even the county security team here has done a very good job to restore security in Laikipia. The regional team has done a good job, but a few officers here and there are letting us down, Your Excellency. Na hatuwezi kubali. Kwa hivyo hiyo tutarekebisha, tutakutana kwa hema, saa hii kabla rais hajaondoka, we'll sort out that matter. Tukiondoka hapa leo, ikuwe kivumbi, kesho kutwa,
hii maneno ya pombe imalizike, watoto wetu waishi, watu wafanye kazi, kwa sababu hiyo ndio maneno ambayo inatakikana. Omwanju murigeria oyo noro mwiru wa mangana magia sinchera iyo winge yenda kurigeta seni Kyandizi TV eri wegokie wesomye na kwimanya amange eri etaria ne Dorcas Kimoma na nigo tobwatira nere Sara Momanye oyo ne kingamari gine chibicha agwikira sinchera yo wikiranu. Omoiburi koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira eriyo konyora migirio yebirengo bigoro Potters Premium School na obagosoira ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gweka grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo ubaisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asogosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagera ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana yobu Kristo eriyo korongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka nero eskurugia asumurubyo CBC imeya kisi nigo babwate ebirase bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokiwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatieko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isatayemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne zetu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne zetu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana oribaga genkyo